Ta trata aki di e proyecto di Green Corridor, unda cu e compania Caribbean Infrastructure Company lo tin base un mantencion relativamente grandi ariba e brug di Spaanse Lagoen. Segun e DBFM contract, mantencion ta responsabilidad di e contractor y pa e duracion di e contract cu nos tini. Y e mantencion di e brug ta algo rutinario cu lo mester tuma luga y esaki ta e prome biaha cu ta bay tuma luga den forma extenso aki. Gobierno, DOA como Contractor Authority, nos tin segun e contract e obligacion tambe pa duna e contractor, den e caso aki CC slash Odinsa, e oportunidad pa haci e trabou di mantencion y cu ta algo bon pa ambos partido, e contratista y gobierno, pa nos por hasi mantenshon preventivo pa e brug por keda bon den e próksimo 18, 20 añanan nos dilanti. Pa hasi e trabou aki tin diferente reto ku nos tin ku bai enfrentá. Un di nan ta nos a sinta ku tur nos stakeholdersnan ku ta DTI, KPA, Arubus, Brandweer i Ambulans pasobra e trabou ta bai hasi ta ku nos tin ku sera e brug pa e trabounan por tuma lugá. I e solushon ku a eskohé ta un solushon ku ta garantisá, ta mitigá e riesgonan pa e trahadónan i ta mitigá e riesgonan pa tráfiko ku ta hasi uso di e brug aki. I gobièrnu i DOW komo Contracting Authority a e meta tabata pa tur e mantenshonnan grandi aki unda bo ta sera karetera lo mester tuma lugá den vakansi grandi pa evitá ku bo tin bo ta molestiá e tráfiko severamente. Naturalmente ora ku e trabou tuma lugá e kontrakt ta funshoná i tin sierto artíkulo ku nos tin ku apliká ariba djele, por ehèmpel e penalty pointsnan ku lo apliká ariba e trabou. E trabou lo inisiá 25 di yüli, esta djaluna bo, pa nuebe or di maita pa shete or di anochi, unda ku lo sera e karetera for di rotonda di Kibaima, e rotonda komo si e rotonda di ku ta boi mantenshon di web, te ku e brug of te ku e rotonda di Pos Chikito. E ta sosodé di nuebe or di maita pa shete or di anochi. E mantenshon ta enserá riba e top di e brug. Nan lo bai hasi trabounan di sandblast, kita frustu i fèrf e brug aki. Esaki ta mantenshonnan preventivo pa evitá ku e ta empeorá. I e desviashon di tráfiko lo bai tuma lugá via di e kamindanan ku ta wòrdu indiká. Nos ta bai hasi uso di e brug bieu di, nos ta yama esei brug Tel Aruba. I tambe e tráfiko di San Nicolas pa Santa Cruz i visa versa por hasi uso di Mondifierno i Franse Pas pa yega e otro punto destinashonnan. Despues di shete or di anochi lo habri brug aki parsialmente unda ku e ekiponan pisá lo keda meimei di e brug i e dos leinan mas pafó lo keda aksesibel pa tráfiko por kore normal durante e oranan aki. Ke men entre shete or anochi pa nuebe or mainta e brug lo ta habrí. Nos di parti di Arubus nos tin ku bisa ya nos e ora ei ta keda nos no tin otro opshon di avisá tur nos usadornan di bus ku nos lo mester desviá na e rotonde di Pos Chikito kaminda nos lo pasa e ora ei e kaminda parti paden i nos lo sali bèk e ora ei na drive-in i sigui nos ruta normal. Esaki lo ta explícitamente pa e busnan di liña uno, dos y tres cu ta core entre Oranjestad y San Nicolas. Y esaki atrobe lo tuma lugar di dus entre nuebe or di meinta pa shete or djanochi. Nos kier remarca cu na momento cu e bus hab of e brug habri bek di shete or djanochi en adelante nos lo core ruta normal cual lo pasa riba e brug grandi e ora atrobe. Esaki lo tuma lugá e ora entre shetor djanochi pa nuebor di meinta. Nos ta pidi ora i tur nos usadornan di bus na momento di ku nan mester tuma bus pa kana un tiki ora i pa bai e parti paden pa dus di e kaminda paden einan nos lo tuma bus òf nos lo por piki bosonan pa subi bus anto sigui nos ruta normal. Di nos banda, loke nos kier pidi ta pa e demas automobilistanan y vooral coredornan di truck. Nos busnan tambe lo bay ta mas cauteloso na e brug chikito, mirando cu pa nos e peliger mas grandi lo ta na e bus of na e brug chikito bandi paden di laga nos yama e brug di Telaruba, mirando cu e bista ta un tiki dificil si bo ta biniendo di pariba of di pabou, bo no tin un bista directo riba e brug y na momento cu bo yega bo ta hopi riba dje, cual ta bira un tiki peligroso pa bay brek si tin un vehiculo riba dje caba. Nos tambe tin di nos parti nos propio personal disponibel pa yuda pa dirigi trafico den coordinacion cu KPA. Ya nos a sinta hunto, unda cu nos a yega na cierto acuerdo pa evita kisas si tin cualkier congestion, cu nos por dirigi trafico vooral na e brug, cu awor menciona, brug alternativa, cu ta esun di Telaruba, y na ora cu nos por tin un trankilidad tambe cu e trafico por core sigur. Nos tambe tin zowel un two-way radio, pero tambe nos tambe ta zorg pa nos tin un señal na cu nos personal cu ta haci e parti di señal cu borchi, unda nos ta pone trafico slow down, pero logicamente KPA tambe ta acompaña nos pa cualkier ayudo, cualkier momento cu kisas, manera bo menciona, trafico por bira un tiki pisa, pero si nos tambe tin cooperacion di KPA.